Urhulumente wephondo laseNtshona Koloni uthi ulindele ukuba linyuke kakkhulu inani labantu abosuleleke intsholongwane yeCorona kwezinyanga zimbalwa zizayo. Kungoku nje eliphhondo liyaqhuba nephulo lokuvavanya uluntu nokulungisa amaziko ezempilo ukulungiselela ukunwenwa kwale ntsholongwane. Kungoku nje bayi-1737 abantu abanale ntsholongwane kweli phondo. Amagosa aphezulu kwiphondo laseNtshona Koloni aliqinisana ngakumbi iphulo lokuhlola nokuvavanyela intsholongwane yeCorona. Sithetha nje kumiselwe iziko elitsha lokuvavanyela le ntsholongwane kwisibhedlele sasekhaya elitsha. Eli ziko lilinye lamaziko ali-19 aza kusetyenziswa kweli phondo. Baqikelelwa kwisigidi abantu abahlala kwilokishi yasekhaya elitsha yaye uninzi lwabo abayithobeli le miqathango yokumiswa ngxi kwentshukumo. Sithetha nje baleqa ku200 abantu abanale ntsholongwane kule lokishi. Ukanti eli phondo laseNtshona Koloni lelona liphala phambili ngamanani abantu abanale ntsholongwane kulo lonke eli. The more tests you do, the more positives you're going to find. And now suddenly we're seen as the place with the infections. But it's because we're pushing our testing up. And, you heard that from day one. Test, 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 test. Well, that's what we're doing. Le ntsholongwane kulindeleke ukuba inwenwene ngakumbi kweli phondo kwezinyanga zimbalwa zizayo, nanjengoko amawakawaka abantu kulindeleke ukuba babuyele emsebenzini ngomvulo. My big concern now is as we change levels from 5 to 4, we'll have a whole lot more frontline. So the responsibility is individuals. Wear your masks, follow your protocols. And of course, in businesses, the responsibility of those businesses to have the proper processes, hand washing facilities, masks, sanitizers, you name it. Kusenjalo, imanyano yamapolisa iPop Crew imemelele ukuba banikwe izohlwayo eziqatha abo bangayithobeliyo le miqaliselo ye-lockdown endaweni yokuba bavalelwe. Oku kuza emva kokuba lithande ukuxhoma inani lamapolisa osuleleke le ntsholongwane kulo lonke eli.